Uluvo lwabemi beli kukuba ngabemi bamazwe asemzini abathwaliswa uxanduva ngentswela-ngqesho, ulwaphulo-mthetho, ukuthutyelezwa kwabantu nezinye iinzingo ezigubungele eli lizwe. Ukanti ingxelo ye-ISS ne-UJ esihloko sithi Busting Myths About Immigrants ithi abukho ubungqina obuxhasa le ngcingane. Nalomi welizwe lasemzini eMarabastad ePitoli uyangqina ukuba ingxaki zeli lizwe azenziwa ngabemi bangaphandle. They blame immigrants, but Africa is our home. There is no place a black man is from Africa. You understand? As long as you isolate your brother, which means you are not going anywhere. Ngokwale ngxelo ziza kuhlala zikhona ingxaki zeli nokuba ngaba abemi bangaphandle bangabuyela kumazwe abo, oko kuba abemi bamazwe angaphandle bakumyinge we-6.5% yabantu abakweli lizwe. Scapegoating immigrants will not result in significantly improved healthcare service provision, reduce crime, or address unemployment, as suggested by some politicians and people in government. We have the responsibility to take an evidence-based approach to adhering to the rule of law and to ensuring that decisions are based on sound evidence. I-Operation Dudula ikhaba ngawumane lengxelo. A significant number of people get into South Africa through means that are not detected. And for that reason, it cannot be, nobody can stand there as a panelist and be factual and say that we only have 3.995 migrants. Amalungu Operation Dudula abelapha abongoze izifundiswa ukuba zityelele iilokishi kunye nemimandla yamatyotyombe ekugquba iingxaki zentlalo noqoqosho kuyo ngaphambi kokuqulunqa iingxelo ezikumila kunje.